Lakha 14 Korkanthi constituency BJP pen Mondol President Dolo Ingti ahin pen amena ahem thikup along pherangke amei kephapo. Kedamtang mate patumi het jong prekjam news channel along kepaklangpon Dolo Ingti Mondol President aphan PMAY-G ahemso along 14,400 atangka chepanglimdet pu alam ke keklang ke ahok kali pusi klardak pen chethanpo. Bangso 14,400 atangka beneficiary atum along ke-endun lake mistri atum aphan anam kepiji aphansi kekhangdun chot. Lapen non BJP asorkar along ke hemso kekim tangtedet puke asap ta kroikre apotsi netum tangka kechodetji puke aphilo. Dorde phophian ke nelihin pensi do-an ke chelangdunbomlo pusi puthot lamklar chipipo. Jong, PMAY-G ahemso aputhak 10,400 ke-en pu labangso alam ke keklang aputhak si neli kadokave Karbi Anglong news kelang arat aphan lamklar kechipi aphansi neli press meet hangpon nangkok. Lasi labangso alamthe abangke pini ejong keklang labangso hemso alam ke labangke ahok kali, lasi labangso angton alamthe neli kadokave news kelang arat aphan kepachini pusi pini labangso ahongjai pen neli lamklar chipipon ikpo. Lasi labangso ahemso kekim labangke Korkanthi homosti non first phase nangle labangke 600 sose. Lasi labangso 600 sose angbong along abangke 50% abangke complete lo. Lasi labangso kekim kerang aron atang abangke lason nelitum keklem abangke la hemso along tin along ta nelitum party ahin pen keche-engage do mistri mate kekim kerang labangso kelangdunlo lapen kekim kerang arpu ke-enlo, lasi mistri pu kechetoidun do. Lasi labangso amistri atum aphan mane la joike pen hormu hortar ke-enji aphan la tebok het het adukan alongsi nelitum hormu kepa-en lapuson do. Dokmoka pulo tangte Dokmoka nearest la ketebok adukan pensi kepa-en. Lason thakthak si Dendakhat pulo tangte la Dendakhat area ahemso kekimji aphan ke Dendakhat lason tebok het hardware adukan lasonsi kepa-en do. Lason thakthak si Samelangso pulo tangte Samelangso lasonsi kepa-en do. Lasi labangso hormu hortar ke-en abangke lasonlo, phase wise si laso PMAY-G ahemso tangka ke nangkelele, lasi labangso nangkele phase wise nanglelo pulo tangte labangso phase wise ateng pen ko-an ma keklem nangji, ba kepatang nangji, laso ateng patangponpo. Laso ke ako la as per government a-rule ateng pen ako la geotag enpo, first installment pusitame geotag enlo pulo tangte ako second installment aphan lapuson move thupo. Ako second installment ta tang-enlo pulo tangte third installment lasonsi phase wise si kevangvang. Lasi ladak phase wise ateng pen pini ke la news along ke kepipon ba ketheklong abangke hala ketang kechot ahem hum lapuson keklangpon do, labangke labangso pini ke phase wise ateng pen ke kimponlo, lapen non la third phase abangke atangka si dubelang, lasi mo la tangka dolo pulo tangte lake patang nangpo labangke. Athe along ke nangcho along ta kepalangdun aphan nelitum ke-engage do, alangtum si labangke arpu enponpo. মই খৰকান্তি সমষ্টিৰ এই সৰু সৰু বিষয়, মই মাল দি আছোঁ ধান্দাঘাটত মোৰ দোকান। এইবিলাক মোৰে কাষ্টমাৰ, মোৰ পৰাই মাল আনি সিহঁতে। গতিকে এই যে 10,400 কথাটো উঠিছে যে, 10,400 টকাটো মেস্তুৰীৰ ঘৰত লয় বুলি জানিছোঁ মই এতিয়া। আগতে গম পোৱা নাই ইমান। পিছত গম পালোঁ যে 10,400 মেস্তুৰীৰ ঘৰত লৈছে, মেস্তুৰীক দিয়ে লাষ্টত হিচাপ কৰি। আৰু মাল বস্তু মোৰ পৰা দুইটা কিস্তি সোমাইছে, দুইটা কিস্তিৰ মাল আমি সিহঁতক দিব পালোঁ। বৰঞ্চ মই পাম হিচাপ কৰিলে এতিয়াও। 10,400টো একচুৱেলি মেস্তুৰীৰ ঘৰত লোৱা হয়। 10,400 মেস্তুৰীৰ হিচাপত লৈখিনি এই মেস্তুৰীক দিয়া হয় বুলি এতিয়া গম পাইছোঁ মই, আজি নিউজ চোৱাৰ পিছত গম পাইছোঁ মই। গতিকে মোৰ ইমান লম্বা পুৰা কথা নাই। মই ক'বলগীয়া এইটোৱে, দুইটা কিস্তি, ফাৰ্ষ্ট কিস্তি, ছেকেণ্ড কিস্তি মোৰ তাত সোমাইছে 81,250। মোৰ পৰা 81,250 ক্ৰছ কৰি মাল গ'ল সিহঁতৰ। মিডিলমেন ইয়াতে আছে, পাঁচ ছয়টা ঘৰৰ মাল মোৰ পৰা লৈছে সিহঁতৰ গাঁৱৰ পৰা, ওৰাং বস্তি নহয় জানো? হয়, হয়। ওৰাং বস্তি। মই মাল দিছোঁ। আৰু কামটো চলি আছে, মই জানিছোঁ। কাম নচলা নাই, কাম চলি আছে। কাম আধৰুৱা, মোটামুটি 80% কাম হৈ গ'ল। হয়। ইমানতে মোৰ কৈ কিনে মোৰ বক্তব্য। কাম কৰিবলৈ আগবাঢ়িছিলোঁ, তেতিয়া আমি প্ৰথমে 10,400 টকাটো আমি দোকানতে আমি ষ্টক কৰি ৰাখি দিওঁ আৰু আমি বেনিফিচিয়াৰীৰ টকাটো আমি ট্ৰেন্সফাৰ কৰি আমি দোকানৰ পৰা আমি মাল সেইবোৰ লৈ আনো। তাৰ পাছত আমাৰ যিমান বস্তু লাগে সেইবোৰ বস্তু আমি গোটেই দোকানৰ পৰা আনি আকৌ মিস্ত্ৰী খৰচাও আমি দোকানৰ পৰা চলি আকৌ সেই 10,000 টকাটো আমাক ছাৰে দি দিয়ে মিস্ত্ৰী খৰচাৰ কাৰণে। তাৰ পাছত আমি কাম কৰোঁতে কৰোঁতে যেতিয়া আমালোকৰ কামটো ফিনিচিং হোৱা নাই, সেই সময়তে আমাৰ ছাৰে যিমান নোৱাৰা কামবোৰ ছাৰে আমালোকক টিং, গুজাল ইত্যাদি মিস্ত্ৰী খৰচা এতিয়ালৈকে আমাক ছাৰে হেল্প কৰি আছে। সাত কিস্তি টকাও মানে এতিয়া বৰ্তমান সোমাই গ'ল আৰু ঘৰটো বনাই আছোঁ। আৰু অলপ আগত আমি মানে কৈছিলোঁ, মিস্ত্ৰী 10,400 টকাটো এই মিডিয়াত অলপ আগত মানে আমাক সুধিছিলে ঘৰত যাই যাই। তেতিয়া আমি জনা নাছিলোঁ 10,400 টকাটো মানে হেৰি অফিচে কাটে বুলি, সেইটো মানে আমাক নিতাই দাই কৈছিলে, কিন্তু আমি এতিয়া জানিবলৈ পাৰিছোঁ মানে সেইটো অফিচে নেকাটে, আমাৰ মানে মিস্ত্ৰী দামতহে সেইটো মানে টকাটো থোৱা হয়। তাৰপিছত আমি যিবিলাক কেতিয়াবা মিস্ত্ৰীক দিবলগীয়া হয়, তেখেতৰ পৰা আমি মিস্ত্ৰীক দিওঁ আৰু বস্তুবিলাকো নাটনি হয়, সেই দোকানত টকাটো থোৱা হয় আৰু সেই দোকানৰ পৰাই আমি বস্তুবিলাক আনি এই ঘৰটো বনাওঁ। দীপিকা বেগ, মই সোণাপুৰ ওৰাং বস্তিৰ হয়। আৰু 10,000 টকা, 10,400 টকা আমাৰ, মই দুটা ঘৰ লৈছোঁ, দুটা ঘৰ কমপ্লিট, অলপ আছে বাকী, হ'লেও ইমান কমপ্লিট হোৱা নাই। হ'লেও 10,400 টকাটো ছাৰৰ ওচৰত থাকে। ছাৰে মোৰ কাৰণে মিস্ত্ৰী হিচাপে টকাটো দিয়ে আৰু মই আনি মিস্ত্ৰীক দিওঁ। মই ইমানে কৈ মই